Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pada sore hari ini kita akan mendengar riwayat atau biografi atau tarikh yang artinya daripada sejarah Nabi kita yang akan disampaikan oleh Al-Ustadzul Kiram, yaitu Kiai Haji Ahmad Ridwan. Sebelum itu kita bersama-sama mendengar pengajian Al-Quran oleh cucu kami, yaitu Muhammad Zaki Mustafa. Kenapa kami tampilkan sekira-kira nyewani kena, tapi malah mintanya jadi kayak jadi waninya kena gimana-mana. Tekan tempatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa imma qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzillahu asy-syakirin. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah kitaban muajjala. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzi syakirin. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pembacaan ayat secara Quran yang dibawakan oleh cucu kami Muhammad Zaki Mustafa, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga dia ini dapat artinya menuruti kakaknya yang sedang berada di pesantren. Jadi kakaknya ini sudah 2 kali khatam hafal Al-Quran, yang bernama Muhammad Najmi Ramadan. Jadi nang dan sanatnya tuh hanya mulai berapa hadis sudah hafal. Nah, jadi mudah-mudahan ini menurut kakaknya juga. Kiranya
untuk ini marilah kita bersama-sama mendengari ceramah atau hikmah dari Maulidul Rasul oleh Al-Ustadzul Kiram Kiai Haji Ahmad Ridwan. Waktu dan tempat kami berikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa huwa rabbul arsyil azim. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر الأنبياء توفير الذنوب، وذكر الأولياء تنزيل الرحمات، وذكر الصالحين تحيي القلوب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Alhamdulillah, puji dan syukur mari senantiasa kita hadapkan ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang senantiasa memberikan hidayahnya kepada kita serta nikmat berupa kesehatan dan kesempatan, sehingga kembali kita dikumpulkan bersama-sama di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita Sayyidu ahli dunya wal akhirah, Nabiyuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga beliau, para sahabat dan tabi'in dan segenap umat Rasulullah ila yaumiddin. Hadratul muhtaramin al-fudala wal qurama, ma'asyiral habaib wa syaraib, para habaib maupun para syarifah dimanapun beliau berada, yang sama-sama kita hormati dan kita ta'zimkan. Demikian yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, wabil khusus orang tua kita, Guru Haji Ma'nawi sekeluarga, mudah-mudahan tambah disehatkan Allah, panjang umur. Yang sama-sama kita hormati guru arsyad dan para asatidz wal asatidzah yang lain. Bapak Ibu jamaah sekalian yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, hampir kita ini ke penghujung sudah daripada bulan yang sangat bercahaya, ujar orang Arab Rabiul Anwar, yang benar-benar cahayanya Rabi menyinari, nampak panar cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Meskipun sampai ke penghujung, hampir ke penghujung, tapi semangat umat Islam dalam keadaan semacam ini, ujar orang pandemi corona. Tahu di manakah coronanya? Wah, ini berdiam. Ada tahu lagi kita. Kita diusir juga daripada kampungnya. Nah, alhamdulillah tetap semangat kita demi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita kada ada isi modal lain kelihatannya di akhir zaman ini, boy gasan masuk ke dalam surga.
gasan masuk ke dalam rahmat Allah itu kecuali melalui pintu mahabbah Nabi kita Muhammad, melalui pintu mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kuncinya agar kita tetap senantiasa ada pada jalan mencintai Nabi Muhammad, ikuti ajaran sidin, ikuti sunnah-sunnah sidin yang sudah kita ketahui. Yang belum diketahui kita kau mengamalkan kita. Mana-mana yang sudah dipelajari, sudah kita ketahui, wajib. Seumur hidup tuh sekali barang wajib. Seterusnya tuh sunnah demi sunnah demi sunnah kita mengikuti apa yang sudah dianjurkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kenapa kita kaum muslimin di dunia ini dimanapun berada selalu mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kada ada tujuan lain. Ujar Sultanul Muhibbin Al-Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Sidin ini sampai digelar Sultanul Muhibbin, mun ulun baca biografi Sidin. Saking bahari itu kada ada besi karangan lain Syekh Yusuf An-Nabhani ini kecuali tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ratusan kitab Sidin karang, semuaan isinya kada ada yang lain kecuali tentang mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'adatud darain, Jami'us salawat, Afdhalus salawat, dan banyak lagi Jawahirul Bihar dan banyak kitab-kitab yang lain di karang Sidin. Padahal belum lawas. Jaka guru-guru kita tuh di Martapura, Sidin mengambil lawan Syekh Yasin Padang, guru Bangi lawan Syekh Yasin Padang. Abah guru mengambil sanad, segala abuya guru Sukri mengambil sanad lawan guru Sindahlan. Guru Sindahlan mengambil sanad lawan guru Haji Anang Sa'arani. Sidin mengambil sanad lawan Syekh Yasin Padang. Syekh Yasin Padang ke atas lawan guru Sidin sampai sudah kepada Tuan Syekh Yusuf An-Nabhani. Ini kurang kada sampai 100 tahun belum Sidin ini berpulang ke rahmatullah. Tapi luar biasa karangan-karangan Sidin, sampai Sidin ini digelar Sultanul Muhibbin, rajanya para pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ujar Sidin mengadakan peringatan Maulid, membaca sirah nabawiyah. Ini sirah ngarannya Bu Aina. Buku Maulid ini sejarah tentang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian paham kada paham, ketika pian membaca ini secara kada langsung sudah terbaca semuaan. Dari Alhamdulillahil Waliyil Ghalib, Al-Waliyil Talib, itu semuaan mukaddimah dari awal, mulai pian membaca ya Rabbi Sal, ya Rasulullah, Salatullah Iman sampai lawan asraka. Kan biasanya kita bulan Maulid memang ada iba ini terbaca bahasa. Apalagi di sini ada guru ini dasar lestari masih Maulid Diba. Sementara orang sudah mulai hilang Maulid Diba ini, hanya ulun juga di Karangasem tuh mencobai menggalakkan lawan kekanakan. Ya alhamdulillah lah. Apalagi kami bulan Maulid ini memang banyak membaca Diba. Kalau pian baca di sini apalagi nang sudah berterjemah nang kayak ini nukar, ya Allah merinding awak rasanya. Kalau sudah pian baca tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kisahkan, semakin diceritakan, semakin menambah kita jatuh cinta, menambah kita kasih lawan Nabi kita Muhammad. Kada muyak Nabi Muhammad ini kita kisahkan, kada mau ulah kita bosan, kada mau ulah kita muyak mendangarakan boleh. Coba kisah yang lain 10 menit gin kau deh bian. Kisahkan hanang lain, muyak deh kita mendengar. Tapi kalau cerita tentang Nabi Muhammad ini luar biasa. Satu bepala, biasanya di mana-mana orang wani mengisahkan tentang Nabi Muhammad ini pasti imbahnya makanan. Satu bepala. Di dunia itu, di akhirat kena berpahala. Karena Nabi sendiri yang mengatakan zikrul anbiya taghfirul dzunub ayyughfar lakal dzunub. Ketika dibicarakan tentang kelahiran Nabi Muhammad, pahalanya dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala. Paham kada paham pian baca Maulid tadi dari awal sampai akhir, itu adalah cerita tentang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ketika diceritakan fahtazal arasyu taraba wastibasyara, aras yang sudah mulai berguncang hebat karena malaikat sudah mulai bergembira mendengar berita dari Allah. Detiknya nih, hadzal waqt, detik-detik kelahiran Nabi kita Muhammad. Fahtazal arash taraba wastibasyara wasdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Kursinya Allah Subhanahu wa taala umpat juga bergembira, bertambah kemuliaan kehebatannya. Wamtala'atis samawati anwara, semuaan langit dan bumi ini bercahaya terang, ada tahawai lagi. Wadajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Dari awal detik-detik Nabi itu sudah hendak keluar dari perut ibunda beliau, para malaikat tuh kada ampihan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bahkan dikatakan di dalam berjanji taraati syayatin amjada, sampai iblis itu semuanya terlempar dengan cahaya Nabi Muhammad, entah kemana hilangnya ada dan tahu. Kada kuat dengan cahaya terang yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan pulang ketika lahirnya itu wulida makhtunan makhulan bikuhlil hidayah. Sidin Nabi kita Muhammad ini wulida makhtunan, lahirnya itu sudah bersunat. Cari hijabin sepanjang lobuahnya adalah kakanak yang lahir sudah bersunat. Kada ada. Ya julun sepanjang karang asam tuh ada hulun berdiam tuh cari julun ada kakak anak lahir tuh langsung bersunat. Amun inya disunat imbahnya ada kemanakan kami di rapak dalam itu lahir karena nya lahir sudah membawa semacam ada embrio lain kayak itu di bawah kemaluannya. Biar orang wah ini hernia beburut mulai di dalam parut, begitu keluar dioperasi langsung aja ditatak sekalian sampai wah ini umur sudah 9 tahun nggak ada sing sunatan lagi. Dari lahir, timbah lahir langsung dioperasi, disunat. Itu disunat. Dan Nabi kita Muhammad memang sudah makhtunan, sudah bersunat pada dahulu. Nabi-nabi yang terdahulu udah tuanya sampai perintah khitan. Nabi Ibrahim bersunat umur berapa? 87 tahun. Menwayah ini umur 87 bersunat. Ngeri kalau dokter lah. Nabi Ibrahim maka bahari bersunat karena kaya wayah ini. Sistem laser ada. Bahari aku menjaman guru di sini bisa pakai sambilo tuh udah. Bekapit, bertarik lawan sambilo sekali sisit aja ini julak ulun makisah. Amun di Kota Baru tuh di pinggir laut, jadi ibu bersunat tuh tajunan ke laut. Banyu Masin. Ampih lagi darah keluar padi, tertutup lawan dapat soya. Bahkan wayah ini imbah bersunat tajam ke laut nggak mahakam tuh aja gitu. Udah harapan. Mau obat bah ini macam-macam cara. Nabi Ibrahim maginannya lawan kapak. Kita wayah ini memang nggak ada hawa apa-apa. Wayah ini kakak-kakak nyaman banget bersunat, tertawa aja ini ada merasa apa. Nah kayak di biosnya, bios ada bersuntik lagi, mbah tutupinya lawan kayak panci itu. Karena ini lagi mbah dibuka tak hilang dah. Ada apa-apa bayarnya aja 2 juta, kawitan bayar, ada membuangin nang wadah teh palatnya di. Nabi kita subhanallah keluar tuh sudah kada ada besi kotoran, dasar kada ada besi najis, bersih zahir batin. Bersunat sudah sidin, luar biasa. Kemudian beliau dilahirkan dari dalam keadaan makhulan bikuhlil hidayah. Sudah bercalak mata dengan calak mata petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi itu lahir bercalak mata sudah sidin. Dasar bunga sedahulu mau rupa sidin lahir. Dasar bunga sedahulu karena kalau dia apa-apai, mun di dalam sini nanti baca diba ini di terakhir. Dipadahakan Sayyidu Ju'dur si rambut sidin itu maikal mayang, wajah sidin itu lebih daripada rembulan fi hullatil hamri ketika beliau berpakaian yang serba merah. Ya Rasulullah itu ketujuh bilanya berjalan ke rumah-rumah sahabat pergaulan hari-hari ini ketujuh berbaju abang. Jangan sembarang padahakan kita bah warna abang itu aja warna iblis.
Rasulullah ketujuh baju abang dari cuman memang hubbiba alayya min dunyakum salas. Ada 3 perkara urusan dunia kalian ujar Nabi yang Allah cintakan kepadaku. Al-hullatul bir, pertama Nabi ketujuh baju putih bila sidin hendak beribadah sembahyang apa itu ketujuh baju tu warna putih. Itu Rasulullah. At-tatayyubu babinya harum wal jamalatu minan nisa bibinian nang bunga-bungas. Nabi ketujuhnya nak kayak apa jangan salah mengartikan lah. Nah ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman ujar kita kariting gelombang nang terurus. Ada nang gondrong tapi kada diurus. Ada yang juga sunat yang membati Nabi gondrong rambut gondrongnya Rasulullah itu tak urus bagus. Diurus aja mau hendak panjang kada bapak. Mau umpati sunnah boleh urus sudah suah semalam ni lagi bujangan rambut orang sampai sebahu. Anak jadi ngapalah? Itu kan tahu umpati karena sudah paham kada paham tahu umpati aja sudah pernah wah ini dah kono lagi orba gundul juga biar. Rambut hati-hati juga biar. Ada kisah orang gondrong ini dasar terjadi bubujuran dia anak buah ulun sampai hari ini dasar kada mau nataknya rambutnya tak. Cuman kada dasar kada rujuk diurusi pang rambut itu diikat ke baik-baik. Umrah lawan ulun 2 kali sudah ini tata jepang hari ini gundul menhalul kada apa. Jangan guru aja kada kau bercari ulun bila rambut ulun gundul. Oh, rupanya rambut tu aja jadi busaka. Jadi kisahnya itu biar mandi. Naran kita orang di kampung ini kan kamar mandi itu sebuah-buahannya sampo bahaupan lawan bini. Kadang-kadang kita rumah di dalam kamar mandi sekaligus WC. Ya kalau jadi sampo itu nang mana ampun bini nang itu juga ampun laki, nang itu juga ampun kekanakan. Jadi nukar itu sekaligus. Entah kenapa hari itu rupanya sampo itu sudah habis. Nah laki ini hanya boleh datang berjalan rigat kepala mandi Nah orang rambut nih gondrong panjang tadi bersampo imbahnya botol itu sama pada biru cuman merek lain ke kepala aku sawai langsung simbur imbahnya ada apa-apa mbak disimbur imbahnya tadi tukang saya berusaha juga kayak sampo tadi tukang baunya harum tapi begitu imbah mandi pokok lawan anduk berdiri jagat kusut tapuntal tapi berdiri kasat jadinya banyak sampo apa naikkan tukar karena rambutku jadi nang kaya ini nah jangan bini kada boleh lihat pian sabun sini kekayakan ke kepala sabun sirih aja jauh mandak pada sampo rupanya botolnya sama sedih nukar nang terkenal sabun sirih dikira tadi itu sampo berdirinya ada orangnya biar di Samarinda sini apa guru aja rambut kusut 2 hari memujurakan bibinian dia pakai sabun sirih itu kan kasat tuh bilang orang tagumpal kayak orang yang begalung hanya tahu kejadian pada itu suruh menggundul sunah rasul karena sabun sunah rasul ke kepala waspadanya biar perlu hati-hati dikenali pada maka di dalam maulid demi maulid itu pengenalan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apalagi kitab Syama'ilul Muhammadiyah karangan Al-Imam At-Tirmidzi pun kita membaca mulai ciri-ciri fisik Nabi, akhlak Nabi sehingga Rasulullah itu dikenal dengan sebutan ahsanan nasi khuluqan wa khalqa bila di dalam Maulid Al-Habsyi sepaling baik manusia kejadian secara rupa maupun secara akhlak. Wajah beliau tampan, ada bandingan akhlak beliau istimewa luar biasa. Bahkan Allah memuji di dalam Al-Quran yang kada pernah dipuji oleh manusia. Pujian mana yang lebih daripada pujian Allah Subhanahu wa taala? 3 kali sifat di situ sifat ta'zim kepada Nabi. 3 kali di situ Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sifat mubalaghah. Wa innaka dan sesungguhnya engkau wahai kekasihku Nabi Muhammad kata Allah la'ala sungguh benar-benar tinggi khuluqin 'azim akhlakmu sangat terpuji akhlakmu sangat mulia. Mana ada manusia di dunia ini yang memuji nak kayak itu kayak pujian Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita nak kayak apa aja pujian.
Makanya ujar Habib Ali di dalam rawi beliau itu, jakanya ada tuh Jarsidin bahasa yang lebih pantas untuk memuji wajah Nabi Muhammad itu lebih daripada rembulan dan matahari, mungkin ke sana akan dinisbahkan. Cuman di dunia ini apa yang lebih indah daripada bulan dan matahari? Orang bingung mencari. Apalagi di zaman dahulu, di zaman Habib Ali Sahibul Maulid. Lalu beliau ditanya oleh murid Sidin, kenapa? Habib, artinya bukan Nabi Muhammad itu lebih daripada itu. Ujar Sidin bujur, cuman kita kada ada berisi bahasa lagi. Kada ada lagi berisi bahasa yang lebih tinggi daripada itu, yang lebih bagus daripada bulan dan matahari ini nama nisbahkan kepada Rasulullah. Jakainya ada, mungkin itulah yang dipakai. Tapi karena kada ada lagi, saya diwadahakan Rasulullah itu anta syamsun anta qamarun wa wajuhu kal lailatil badri. Wajah beliau itu seperti bulan purnama. Padahal jakanya ada yang lebih indah daripada bulan purnama pun niscaya akan lebih indah wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi Muhammad itu dikagumi oleh lawan maupun kawan. Sahabat tuh sehari kada melihat wajah Rasulullah. Tuh sahabat Nabi kada melihat. Termasuk buaya yang hidup di zaman Rasulullah tuh biar ia musuh lawan Nabi tetap kagum, tetap luar biasa ketika terpandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal lawan Abu Lahab tuh pura-pura benar. Ini takarasi nang salah bedahulu. Merasa memarina tuha wahyu turun lawan Rasulullah. Padahal kita ini sama pada Quraisy, sama keturunan Bani Mul, sama keturunan Bani Hashim, sama keturunan Bani Ismail dari Nabi Ibrahim. Kenapa maka Muhammad harus dapat kita lebih tua? Nah ini Allah yang menghendaki, kada memahami ke sana. Jadi modelnya ada dengki lawan kemanakan. Itu Abu Lahab, Abu Jahal pun demikian juga. Karena satu ketika diceritakan di dalam tarikh bahwa Abu Jahal ini lawan Abu Lahab sama-sama ujar kita rindu telinga ini mendengar suara Nabi Muhammad. Ya udah 3 hari ini kada pernah terdengar suara Muhammad. Ayo panggil Abu Jahal, aku tolak mendengari. Abu Jahal mulai muka, kali Abu Lahab jalan belakang. Hendak mendengari juga Rasulullah melantunkan membaca ayat-ayat Quran. Pas jar orang kita Banjar takadok tahan top sama. Nah, apa ikan hab? Ujar Abu Lahab, sama aja pinanya gam, halai. Ujar, mau apa juga datang ke sini. Tetamu di bawah jendela rumahnya Siti Khadijah. Karena dari situ jelas terdengar suara lantunan ayat demi ayat yang disuarakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi nah, aset bangsa, aset orang lubuah. Suara sudah luar biasa, sedikit aja lagi tuh bilanya mau latihan terus insya Allah bakal jadi aja. Insya Allah tumbuh aja seekong pulang di lubuh BC Karing. Mudah-mudahan tersusul kakaknya jarai gurulah tadi. Kakaknya ada di pesantren sudah hafal Al-Quran. Kenapa tahfiz juga kan? Mulia orang nama hafal Al-Quran. Orang hafal Quran itu jerabah guru bahari wali. Muninya sudah hafal Quran. Nyaman nangai jesin si anak keluarga menghafal Quran, jangan pati beriakan begawi supaya hafalannya itu jangan hilang. Supaya hafalannya jadi jangan disuruhnya begawi nang berat nang bisa melupakan lawan hafalannya. Karena berdosanya. Karena Al-Quran ini barang yang paling nyaman dan mudah dihafal tapi ngalih dipelihara. Makanya bubuhan habis-habisnya hari-hari membuliki. Murojaah itu penting. Mahafal itu 40 kali kita baca gini, insya Allah 40 itu banyak benar. Mau kanak-kanak kayak ini masih otaknya tajam. 6 kali 7 kali itu kan hafal lah. Coba kan kita nang tuha biar nang 50 60 nih umur udah jadi ibu sehari sembahyang hajat saja kan tak puntal tak boleh lihat. Suruh membaca doa nang kunut saja kan. Kada kawah aku disin mendua iftitah pang lah saya hafal mengkunut tuh disin banyak banget tawal lait tasul lait apa-apa. Lihat. Jadi ini sudah bertuhaan ini lain. Ini tangkapan otak ini berbeda sudah. Muka kanak ini 5 kali 3 kali 5 kali itu kan dengar berikit sudah. Jadi sesuai aja. Mohon pepatah Arab bahari memadahkan belajar di waktu muda bagai melukis di atas batu.
Belajar ketika sudah tua, laksana melukis di atas air. Biar kayak apa bagusnya gambar nah hendak dibentuk tetap hilang. Kakanak mengaraninya melukis di atas batu, biar buruknya nah kayak apa gambarannya tetap kelihatan. Kan makanya itu kita mesti hati-hati. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang baru dilahirkan itu dilahirkan dalam keadaan suci, putih, bersih. Wa abawaihi, maka kedua orang tuanya lah ayu hawidani, yang bisa membentuk jiwanya jadi orang Yahudi, au yumajjisani, atau hendak dibentuknya jadi orang Majusi, au yunassiranihi, atau hendak diulahnya kayak orang Nasrani. Itu tanggung jawab mama abahnya. Ini kertas putih, langkaran kertas putih itu masih kosong. Salahnya ditulisin apa lah? Pian tulisi bahasa Arab jadi bahasa Arab, pian tulisi situ ngaran-ngaran wadai. Itu terserah pian misinya apa, hendak dibentuk jadi apa anak kita tuh terserah orang tua. Nah padahal ini aset kita di akhirat kini ini pulang yang bakal tahu menyelamatkan kita sebagai orang tuanya. Ayo di dunia ini pinangalih dulu diurusi pinanang kada kawa. Kayak orang yang kada peduli lawan anak tuh kan santai, anaknya hendak jadi apa, karena kayak apa, kan kita jangan. Aset kita sayangannya mun ada pulang besi anak. Ngalih urusannya fitnah Allah jadikan bagi kita. Tapi kayaknya bisa jadi penolong juga. Di dunia inilah syafaat orang tua lawan anak. Di akhirat kayaknya kita menunggu hasil dari anak. Banyak benar kalau kisah nama membuktikan di zaman Rasulullah nang Nabi bermimpi melihat ada orang tua ada orang tua orang rami di atas kuburan ini berebut semacam lembaran-lembaran menggugur itu dikumpulkan di atas piring masing-masing makanan. Ya setiap arwah-arwah orang yang meninggal itu jadi bila malam Jumat itu kena berebut berbagi. Itu di dalam kitab Irsyadul Ibad itu tiap malam Jumat. Jadi guguran mereka warakah seperti kertas-kertas yang lembut diambil dikumpulkan berebut kaum muslimin di atas kuburan. Saban malam Jumat jamba ke sana jamba ke sini mengambil. Tiba-tiba Rasulullah melihat ada seorang tua nang kada bergerak ke mana-mana, duduk di hadapannya aja makanannya berlebih. Semuanya sudah tersedia. Jadi ujar Rasulullah, kenapa pian kada umpat? Kada umpat nah nang lain-lain tuh kan berebut. Ujar sidin ulun, wahai Rasulullah. Karena ini sahabat Nabi bukan Rasulullah lah nang bermimpi, cuman di zaman Nabi sahabat nang mimpi melihat si pemuda si orang tua ini tadi kada berebut. Kenapa pian kada umpat mengambil apa nang digugurkan diberi dari langit tuh. Ujar sidin gasan apa juga nih di hadapanku aja berlebihan. Bahkan ini pun kau aku berikan di sini dengan orang lain. Jadi bapak jauh umpat berebut. Kenapa pian kada umpat? Karena ujar sidin anakku Asyab tajirul ragib di Sukil Madinah. Ada seorang pemuda tukang panggang roti di pasar Madinah itu anakku ujar sidin. Kulla yaumin saban hari yaqra'ul Quran membacakan aku ayatan bi ayatin ayat demi ayat Quran summa ahdahu ilayya dihadiahkannya kepada aku. Ini aku saban malam sugih lawan kiriman anakku. Bapak udah tempat berebut jadi ini kiriman anak. Pada mazata yaumin manakala di hari yang berikutnya sini bermimpi pulang sahabat ini bermimpi pulang melihat si julak nang tadinya duduk santai diumpat juga pulang berebut bertetangkap ke sana kemari mengambil. Nah apa kabar pian malam ini maka umpat. Lalu ujar sidin pulang menjawab, anakku nang tukang panggang roti di pasar Madinah itu kot mata sudah meninggal juainya. Nya mati sudah kada ada lagi, maka satu-satunya hanya anak ulun nang itu aja dan keluarga nang memperhatikan aku sih nang itu aja. Kada ada lagi nang menghadiahkan ayat demi ayat, bacaan demi bacaan kepadaku. Maka malam ini ujar sin mulai hari ini aku umpat juga nang kayak orang bila ada kaum muslimin nang hari-hari di masjid dilanggar di musalla sembahyangan berjamaah nang di rumah berdoa Allahumma ghfir walil mu'minina wal mu'minat, ya Allah ampuni dosa kami dan dosa orang beriman laki-laki dan bini-bini. Itu guguran pahala jar. Sian berebut orang-orang tua kita nang kada kita ganang. Padahal seharusnya kita masih hidup ini sin kada perlu begawi ke sana kemari. Kitalah aset beliau.
Kita pulang nang saban hari berniat, ya Allah, bila ada perbuatan baik pada diriku sampaikan orang tua ulun dahulu. Bila ada nang kada baik tutupkan ya Allah dari pandangan mereka, karena orang yang sudah meninggal di matanya terlalu tajam, terlalu nampak melihat kepada keluarga yang ada di dalam dunia ini biiznillah, karena diizinkan oleh Allah. Bila nya bagus, anaknya selama hidup di dunia, berdoa aja ke orang tua hari di dalam kubur. Ya Allah, berikan kepada anak ulun ini keberkahan, hari-hari demi hari Engkau berikan keberkahan. Tapi bila anak cucu ini kada maulah baik, gawian kada memberi baik, nang dikirim Allah tu kada baik juga tu nang dilihat. Faqulu dzambin amilahu kana alaih, kata Rasulullah. Setiap dosa nang digawi anak cucu di rumah ini, maka orang nang meninggal kana alaih. Nang pertama kali melihat, pertama kali merasakan tu abah mamanya nang sudah di alam kubur tu nah. Lalu kena bilanya kado Allahumma muhtalifan talafa, ya Allah, ulahnya biar kata lengkap situ. Ajatnya satu mati dan arakan ajian bola. Allah. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Insyaallah sembahyangan pada waktunya kita masih bertahan. Nah ini kayak itulah orang yang sudah meninggal itu, mama abah kita tuh nampak benar melihat kita di dalam dunia ini. Maka disinilah Nabi kita Muhammad SAW menganjurkan agar kita bersedekah kepada orang yang sudah mati. Di dalam kitab Wasiyatul Mustafa lil Imam Ali karamallahu wajhah, sidin memadahkan, ya Ali, tasaddaq ala mautik. Wahai Ali, bersedekahlah engkau kepada orang yang sudah mati. Sayyidina Ali, ujar Sayyidina Ali, wahai Rasulullah,
Wa kaifa natasaddaqu wa nahnu fuqara'ul Madinah? Kayak apa kami bersedekah lawan orang yang sudah mati ya pulang, sedangkan kami ini orang fakir juga di Madinah ini, orang susah. Nabi tersenyum. Kada itu jar Nabi nang maksud. Walakin bi qiraatil khair, dengan bacaan yang baik, tasaddaqta alaihim, yang engkau sedekahkan kepada mereka, fasawabu indahum, maka pahala itu ada pada mereka. Jadi orang yang bertahlil, membacakan zikir, membacakan ayat demi ayat, dihadiahkan saban malam Quran dibaca, gasan keluarga-keluarga yang sudah meninggal itu sampai. Jangan kada yakin kita, karena ini yang menyampaikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menyampaikan. Sayyidina Ali bahari dipasani kayak itu. Nah ini mudahan kita semua dapat keberkahan. Jadi dari momentum peringatan Maulid Nabi, umpat juga kita mengumpati pesan Rasulullah. Ingat, kawan keluarga yang terdahulu. Nah ini supaya menambah juga kecintaan. Kayak apa nang kita gawi, insya Allah anak cucu itu kena mau umpati juga. Tapi bila mama abahnya dasar orang yang kada pati heran lawan Rasulullah, kada mau menanamkan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan menyesal anak dasar kada tahu sama sekali lawan Nabi Muhammad. Iya nang kaya nang di video nang viral wayah ini tuh. Allah rasa tertawa melihat Habib mewawancarai bubuhan nini. Nabi Muhammad dilahirkan pada malam tahun baru di sini. Malam Senin nih ada pada malam tahun baru di sini. Ada kegampangan. Itu gara-gara apa? Karena memang dasar kada tahu, kada dilajari. Akan kita paninian kita bahari dinyanyikan supaya tahu. Karena Nabi memang menyuruh agar anak cucu kita ini pertama kali dikenalkan kepada beliau, dikenalkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya inya tahu, oh ini dasar Nabi Muhammad, supaya tumbuh rasa cinta nang berlebihan bersangatan. Karena memang mencintai Nabi Muhammad itu wajib lebih daripada yang lain, bahkan syarat sempurna iman. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Belum, kata Nabi, sempurna iman seorang kamu kecuali aku lebih dicintai dibanding dirinya sendiri, orang tuanya, anaknya maupun seluruh manusia. Ayo cinta lawan presiden, tapi jangan sampai mengatasi cinta kepada Nabi Muhammad. Ayo cinta sayang lawan kekasih kita, lawan idola kita, tapi jangan sampai menutup keidolaan kita kepada Nabi Muhammad. Karena mengidolakan Nabi Muhammad, menjadikan Nabi Muhammad figur utama dalam kehidupan, ini memang anjuran dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan hukumnya wajib. Karena kada ada lagi bagi kita umat Islam, jangan sampai mengandak kecintaan itu kepada orang lain selain Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kada ada yang lain sudah. Ayat ini kita hafal berataan, cuman sudah bujur kada pengamalannya. Saat Nabi Muhammad dicela, dicaci, dimaki, kita ada timbul girah, kecemburuan. Seharusnya nangaran kita sayang lawan kekasih, bila kekasih kita dihina, disambeti orang, dicaci maki, kita marah, kita cemburu. Wah, Nabi jar kada pemarah, itu nabinya. Nabi Muhammad memang sin kada pemarah, hak beliau dihina kada apa-apa. Sidin disambeti, dicaci maki orang di Makkah sana sin kada bereaksi. Tapi ketika nang dicaci maki ini Allah yang beliau kasihi setiap hari, setiap malam, sidin ganang hendak berdapat. Kalau nang dicaci maki ini syariat yang beliau bawa dari Allah, itu Nabi Muhammad asyaddu, beliau sangat marah, asyaddu gabban. Bila Nabi itu sudah marah, sahabat pun seiko-eko kada ada nang wani meitihi wajah Nabi kita. Padahal luar biasa gagahnya Rasulullah itu. Nah, saking gagahnya Nabi itu tadi, makanya siapa aja nang memandang pasti jatuh cinta. Itu makanya lalu jar Abu Jahal, aku kadua nih meitihi Muhammad itu. Ketika ditakuni jar Abu Lahab, kenapa? Ikam nih Abu Jahal, aku saban kali melihatkan bila bertamu, bila bersulisihan, bila berpandiran lawan Nabi Muhammad, ikam kada mau mengangkat muha. Ikam kada mau melihat wajahnya Nabi Muhammad. Ujar Abu Jahal, khafa alayya an tuhibba an uhibbahu. Aku takut kalau aku jatuh cinta lawan Muhammad itu gara-gara aku melihat wajahnya. Siapa aja musuh ketika memandang wajah Nabi Muhammad, talafa,
Tertelungkup tuh bang. Tertelungkup bila nyata pandang wajah Nabi Muhammad. Orang yang asalnya kasar, kada baik, hendak sarik segala macam. Ketika ketemu dengan orangnya siapa garang Muhammad ini? Ini yang dipadahkan apa jar kita bahari seorang penyair luar biasa, besi gubahan banyak banar. Ini masih bubuhan daripada Zaid bin Sabit. BIC keturunan Sabit ini gelar daripada satu keturunan. Jadi seorang penyair bahari dari keturunan Zaid ini juga. Apa aja nang dilihat sidin itu jadi syair aja kita. Nang dilihat sidin jadi syair. Nah apa aja pokoknya melihat gunung langsung bersair lawan gunung. Melihat botol langsung bersair lawan botol. Jadi ada orang sugih bahari rupanya orang Yahudi. Ujar orang Yahudi ikam ziat datangi yang ngarannya Muhammad. Nang mengaku-ngaku nabi itu nah, tuh orangnya berdiam tuh di Madinah situ. Datangi aja takutnya orang sana tahu berataan ini duit nah 5.000 dirham ambil. Dah kawah ini saku duitnya tuh 500 juta lah katakan kayak itu. Ini duit 500 juta ambil. Ikam datangi Muhammad karangkan syair makian cacian kepadanya. Jadi diambil oleh si Ziyad ini tadi tuh duit nang 5.000 dirham nih tadi diambil, dibawa selamat sudah nih kanyang parut berduit banyak bakal menghina Muhammad saja digawian hari ini nak tamu dulu mana orangnya. Begitu berjalan batakon lawan sahabat mana garang rumah Muhammad, mana yang namanya Nabi Muhammad. Begitu dilihatkan orangnya tersenyum. Melihat si Ziyad kepada wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada terpikir lagi hendak menyair, terpikir hendak bulik mencari Yahudi ini aja lagi. Orang ajar bana Yahudi saya kong bulik kayak bawakan duitnya hampas di hadapannya namuha tangguh duitmu pulang bahasa ambil. Kada bakal aku bisa mencela manusianya, aku kada pernah ketemu manusia seindah wajahnya Nabi Muhammad. Akhirnya nang keluar pujian lawan Nabi Muhammad bukan celaan. Padahal tadi diupahi, ya kau ini 500 juta, celah Nabi Muhammad. Tapi ketika ketemu orangnya, kada kau mencela. Ketika melihat Nabi Muhammad fi hullatil hamra tadi dengan pakaian yang serba merah, fi lailatil badri di malam bulan purnama, Ziyad ini cangang maitihi, dilihati awak Nabi itihi bulan, itihi awak Nabi itihi bulan. Bahkan uzar Ziyad lebih indah wajahnya dan tubuhnya daripada rembulan. Kayak apa kau hendak menghina ini? Alangkah terhinanya aku di hadapan makhluk Allah yang satu ini. Bulik cari orang Yahudinya. Tangguh duitmu ya. Celah ikam seorang. Kada bakal aku bisa mencela manusia yang seperti ini. Itu kenapa? Karena kenal melihat. Bukan sosok kenal itu ada wujudan kenal. Nah maka pian nang dengan berkat hadir maulid ini rancang baca maulid insyaallah pian akan tertumbuh di dalam hati ini kena rasa kenal lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi pian mau buku maulid di banang berterjemah ini dibacai sambil terjemahannya. Oh wajah Rasulullah ni hidung sidin mancung kaya alif, oh kaning sidin kaya huruf nun, bibir sidin kaya huruf mim, bila ketawa selalu senyum. Tatamu siapa aja sin badahulu memberi salam kada suah tadahulu orang pasti tadahulu Nabi Muhammad. Oh Rasulullah ni karingat sin bau harum makin bepaluh sin makin banyak sahabat beparak lebih dalawan kita makin banyak bepaluh makin berjauhan orang. Jangan bini jegin kada mau beparak. Bumasam katiak jadinya mandi dahulu bianan macam-macam. Rasulullah semakin berkeringat semakin berlabut sahabat ini memaraki okasah. Pian doa ukasah, ngaran ukasah ni kada ingat na siapa ngaran ukasah ni sebenarnya. Ketika melihat Nabi itu berkeringat, ukasah itu ketujuh menyasahi dijapai. Jubah Nabi nang berkeringat ni na dijapai ukasah. Karena ditangkap tangannya oleh Anas, ditangkap lagi tangannya oleh Abdurrahman bin Auf. 40 orang memegang tangan Anas ini tadi nang tangan ke tangan ini baunya tetap sama dengan keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun udah harum arwah Rasulullah itu tetap ketujuh sidin berminyak harum. Taatur tadi kan saking sin menanamkan sunnah itu berminyak harum tetap ketujuh sidin. Tetap ketujuh berminyak harum. Kisah anak melindungi mukjizat awak nang bau harum kada pernah hilang. Bahkan di dalam satu riwayat diceritakan bahwa ada seorang ulama di dalam kitab Irsyadul Ibad Babu Fadli Salati ala Nabi bahari mengadatkan bila hendak guring baca salawat 10.000, bila kada baca salawat 10.000 kada mau guring. Satu ketika sin bermimpi lawan Rasulullah, berdapat lawan Rasulullah.
Lalu ujar Rasulullah, ati fa mukalladhi salatu alayya, aksaru salatu alayya. Aku bawa ke sini pang muntung ikam nang banyak bersalawat wan aku tuh ajar Nabi uqabbiluhu, aku hendak mengucap muntung ikam nang banyak bersalawat. Pas tahya itu ujar ulama ini di dalam mimpi itu aku sangat malu. Muntungku nang bisa berbuat dosa ini nah masih hendak dipojok Rasulullah. Jadi ketika Nabi hendak mencium paling sidin tuh ciuman Nabi itu karena pipi. Padahal Nabi hendak mengucap muntung sidin nang samalaman 10.000 membaca salawatnya di dalam mimpi. Cuma sidin supan. Umaja sidin orang nang paling mulia, mulut nang paling mulia ini hendak mengucap muntungku nah hibak lawan dosa ini. Jadi ketika Nabi hendak mencium paling sidin di mimpi itu tak. Imbah Nabi mencium karena pipi kanan, tabangun sidin. Pastai qadha bin naumihi, tabangun dari tidur tahajud sidin. Maka ujar sidin, fa'arihtu raihatan tayyibatan hatta ila thamani yauman. Aku ujar sidin ketika terbangun pipiku nang bekas dicium Rasulullah ini 8 hari bau harumnya sama aja masih. Wa ajaba ahlul baiti, semuanya keluargaku heran. Artinya pian ini bah pakai minyak harum. Apa hari-hari nang kayak ini baunya? Tambah bagus sama 8 hari dan seminggu aja hilang baunya. Nang bekas ciuman Rasulullah di pipi tadi. Itu ada pian dinukilkan oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari dari Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab sidin Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Seorang ulama besar. Nah ahli salawat kada hendak guring sidin kada 10.000 dahulu. Kayak apa abah guru kita lah guru sekumpul sini. Kada hawa memejamkan mata bila kada tuntung 50.000 dahulu bersalawat. Kita bila bersalawat itu nak kada kawa guring. Sidin kada kawa guring bila kada terbaca. Baca dulu 50.000 kali dahulu bersalawat lawan Rasulullah biar kawa guring. Kan seorang ulama bahari 10.000 didatangi Nabi sesuai aja. Siapa yang paling banyak bersalawat lawan Nabi itu paling dicintai, paling dekat. Aqrabun nas manzilatan ilayya aksarukum salatan ilayya. Paling dekat manusia nanti tempatnya di hari kiamat ujar Nabi dengan aku yang paling banyak bersalawat. A'rafunin nasa arafan yaumal qiyamati aksaruhum alayya salatan. Nang paling kenal kepada aku pun di hari kiamat nanti ujar Nabi adalah orang yang paling banyak bersalawat. Ini yang paling berdahulu ku kenal dan kenal lawan aku. Walau di dunia ini kada tetamu, tapi kena tetap kenal, bukan sok kenal, tetap kenal. Ini ada orang pian nang sok kenal ini kan kisah mungkin terakhir sedikit nanya jadi kada baik juga nang bagus tuh memang dikenali bola baik-baik dibacain ciri-ciri batang tubuh Rasulullah nang kayak ini supaya nyaman kita menghayalkan. Jadi bila pian imbah sembahyang kah hendak goreng kah sepaling bagus hayalan itu jar guru sekumpul menghayalkan wajah Nabi Muhammad. Dulu kita malam barang ini mahalaki kabian hahar. Menghirip ke muhabian lawan Nabi Muhammad menurutnya iya bang ya bang. Mahidung pian ini. Ada di bujuran mengenali misalnya dibawa ke dalam hayalan menghayalkan Nabi Muhammad itu insya Allah jatuh cinta bian. Siang malam kaganangan aja terus hendak berdapat aja terus. Kayak apa wajah mulia nang hidungnya lebih mancul lebih bagus daripada alif, nang keningnya kayak ini, bibirnya kayak ini, nang putihnya kayak ini, nang warna harumnya nang kayak ini. Itu kita hayalkan hari-hari insya Allah satu ketika kayaknya siapa nang kita rindukan tuh pasti ditemukan oleh Allah. Kita lawan keluarga aja kan bila rancak mengganang mesti parak terdapat biasanya lah kita lawan keluarga apa kabar acil di 3 tahun aku nih kada berdapat bisa kan sampai sebulan kada tuh siapa karena mencongol pada dulu terdapat ini biasanya kayak itu juga hayalkan Nabi Muhammad ini kayak apa sidin kayak apa sahabat bahari lah melihat wajah Nabi Muhammad ini jangan pura kenal jangan dicari itu nah tanda-tandanya dibacai sok kenal ini ngalih. Ada orang sok kenal ini pian kisahnya pada tahu Jepang nih ulun katuju baca-baca di medsos pian bain bubuhan Banjar ini mun mahala bio kaliwatan jo pak kali 4 juga pian dan ini mahala bio ya bang kisahnya cuman bujur jo mun dihayati bujur-bujur ini orang kisahnya orang Samarinda ini tuh lah ke Banjar pas pulikannya mulai Banjar di Tanjung tuh ada kecelakaan dan nampak ribut ya orang ramai berhurung sampai ke jurang pun orang beratus banyak. Ngaran wah ini zaman medsos hendak berdahuluan mengabarkan nopang ke orang kebakaran di Gunung Lipan belum sampai wartawan busam tahu dah
Buka habian di Facebook tuh rame dulu. Kalah wartawan. Berita belum keluar lagi. Kita nonton beritaan sudah. Pada dahuluan tuh bang orang, ada orang naik ke atas kayu mengamira. Bukaran gunung Lipan, di Bakanu, ini toko ini. Wah, sudah tahu beritaan wartawan belum sampai. Belum sampai wartawan lagi. Dia orang nambah dahuluan. Jadi rupanya penasaran. Melihat ada orang rame bergerombol tadi lewat ke mobil stop. Kenapa jurang tapi rame benar kecelakaan jurang ada nang karena tabrak wah iya kayaknya turun hati hijau cuma karena awas salah angkat handphone ini sudah ada terlihat juga apa nang karena kodak nih gambarnya nih karena foto ini ada terlihat juga bingung kayak apa caranya beparak nih sekira dapat berita nih nang aktual tajam dan terpercaya sekira-kira pas bidikan kamera ini nah melihat kayak itu ke orangnya tahap kada kuaman nerobos mencari akal lah hubungan pawalohan Iwan banjirnya cari akal baku riak sidin ke pinggir aku abahnya nang kecelakaan nah tak kayut orang jadi ujar nang di muka ini kan melihat juga ada tahu juga nang kecelakaan tuh siapa nang karena tabrak tuh siapa baku riak kayak woi beri jalan nah abahnya nang karena tabraknya abahnya nang kecelakaan datang ke pinggiran orang begitu ke pinggir pun orang rame mengangkatakan sepeda motornya aja ke atas jadi sini mana karena tabrak tuh orang di bawah ada begitu dijangkau kambing karena tabrak orang ribut menyelamatkan nang menabrak si Din mengaku aku abahnya nang karena tabrak ayo orang sok kenal jadi orang diitian berarti nah karena tabrak kambing nang ini mengaku abahnya baiklah sok kenal ada baik ini kanali bujur-bujur supaya tertanam kecintaan tuh nampas apalagi tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakin kita bertahan mudah-mudahan kita semuanya nih barakat mengganang Nabi Muhammad ini kita kena diganang sidin juga barakat kita ketujuh menghimungi Nabi Muhammad mudahan kita kena di akhirat dihimungi sidin juga disenangkan sidin juga hari ini kita masih menghayal-hayal lawan sidin mudahan kena kita sebelum mati dilihatkan walau fil manam sekalipun di dalam mimpi aja kita kau melihat karena amun tak lihat di mimpi patah bawa atau kena ke alam sadar kita ganang juga masih mudahan apa yang kita doakan mudahan maka tuh tanda-tanda selamat jabah guru juga pernah melihat Nabi Muhammad ibadah kita buai kada kawa kita bertanggung jawab kehendak sembahyang kita kada kaya sembahyang Nabi Muhammad puasa kita kada kaya puasa di zaman Nabi Muhammad zakat kita kada sebersih zakat di zaman Nabi Muhammad amun kada kita gantungkan hati kita di cinta lawan Nabi Muhammad karena bagian sembahyang sudah tahu sembah bagian kayak kada kaya Nabi Muhammad ana cinta lawan sitin nah cinta nang ini kayaknya nang membawa kita bilanya bujur fattabi'uni yuhibbukumullah mun bujur mutabaah lawan Nabi cinta lawan Nabi Allah mesti cinta bila Allah cinta wa yaghfir lakum dzunubakum habis saja dosa kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala maka kada ada isi modal lain kita ratusan ulama sampai terakhirnya abah guru kita memadahkan bahwa di akhir zaman ini sin kada ada amalan wiritan yang paling bagus kecuali mengganang Nabi banyakin salawat saja supaya bertambah kecintaan lawan Nabi Muhammad maka niscaya keberkahan di dunia di akhirat barakat salawat samunyaan jadi barakat salawat di dunia kita dapat barakat salawat di akhirat kita dapat lawan nang kita salawati ini dari ar-ruh junudul mujannadah karena roh itunya sejuzu roh itunya sejunut sapasukan seiringan aja bila di mana asal rohnya kasih tujuannya umpat bebulik meiringi maka asal melaruh kita berataan kada dengan lain kecuali rohnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qadanallahu wa iyyakum ajmain ampun maaf pada kesalahan kehilapan ulun mau ulangi bahasa nang semalam hari Minggu lah hari Minggu pagi jam 8 kayak biasa kita di Wadah Ulun di Gang Artania M. Said Nokbahu karena kita mengadakan ulun kada paling bukan pian-pian kayak biasa tuh Pak ada banyak juga ulun mengharapkan kehadiran pian karena bacakan maulid habis itu ya ulun baca ramah sedikit juga tentang maulid sudah kita
Untungnya mau ada yang dimakan insya Allah ada aja ada udahan ada berkat Nabi Muhammad juga kada ampun kita aja berataan ampun Nabi Muhammad diri kita pun diampun Nabi Muhammad juga maka kada baik rasanya kurang pantas rasanya kita membanggakan segala macam maka insya Allah mudahan nangka ini lestari terus sampai ke anak cucu kita sehingga apa aja kita terus menerus saja juga rahmatnya itu terbagi lawan kita berataan. Demikian sekali lagi ulun ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah hikmah Maulidul Rasul. Semoga kita dapat mengamalkan. Yang penting kita banyak-banyak mengucap salawat kepada Rasulullah SAW. Maka sebagai terakhir doa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tawfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tandaliku biha al-usub wa tadinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma ighfir lana ya Allah ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا ولمن أحسن إلينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وارحمنا وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك التوبة والمغفرة التوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة مع اللطف والعافية. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وارزقنا يا الله كمال المتابعة لسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا ظاهرا وباطنا قولا وفعلا طاعة وعبادة وعملا صالحا وعدا. وارزقنا يا الله ذنوبنا ويسر بها أمورنا أمور الدنيا والآخرة وباعد بيننا وبين عدونا كما بعدت بين المشرق والمغرب ولا تفرق بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وعفوا ويا كريم ويا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.